A na koniec ogromna dawka słodyczy. Odwiedzający śląskie zoo mogą już zobaczyć małe lwiątka. Kociaki wychodzą już na wybieg. Zoo chwali się maluchami, które przyszły na świat we wrześniu. To pierwsze od 21 lat narodziny lwów w śląskim ogrodzie zoologicznym. Ogród zoologiczny zachęca do zobaczenia czterech przeuroczych lwiątek. Wychodzą już na wybieg, szaleją i rozrabiają, jak na pełne życia maluchy przystało. Dotychczas w śląskim zoo przebywały trzy osobniki lwa angolskiego. Stado składało się z jednego samca i dwóch samic. Cztery lwiątka przyszły na świat 2 września. To dwa samce i dwie samiczki. Lwy angolskie są podgatunkiem zagrożonego wyginięciem lwa afrykańskiego. Małe lwy zamieszkały z mamą w nowym budynku. Budowa nowej lwiarni pozwoli na uczestnictwo śląskiego zoo w programie hodowlanym lwów. Śląski Ogród Zoologiczny stanie się dzięki temu trzecim na świecie ośrodkiem rozmnażającym lwy angolskie.